Nie, będziemy lepiej słyszeć. Wiechu, chodź tu bliżej, zdjęcie. Nasz Bór, witam serdecznie wszystkich kolegów myśliwych, witam naszą władzę samorządową, witam orkiestrę, która zawsze co roku nam towarzyszy, witam wszystkich sympatyków łowiectwa zaproszonych dzisiaj na tą uroczystość. Jest to 7. polowanie na szkodniki łowieckie w ramach programu Polskiego Związku Łowieckiego Ożywić Pola. Dlaczego tak ten program został wprowadzony? Jak widzicie, szanowni zebrani, w niektórych obwodach koledzy mówili, że jest tylko sam lis. A my dążymy do tego, żeby w ramach tego programu Ożywić Pola pojawiły się zające, kuropatwa i bażan. I mogę powiedzieć z wielką satysfakcją, że w tym roku na naszym terenie widziałem około 20 zajęcy, co mnie bardzo cieszy. Szóste miejsce, kolega Marek Funk, Wojskowe Koło Łowieckie 297 Jana Gdynia. 11 listów, 3 jenoty. Gratulujemy. I ex aequo też 7. miejsce, kolega Zygmunt Czaja, Słomka Sierakowice, też 12 listów. Zapraszam. Czołówce. 9. miejsce, 11 lisów, kolega Jan Mazurowski, Szarak Tczew. Brawo!